Ngasi numidang wairam phongkhiba kangla paudigi maru oiba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjake. Nepal ge former Prime Minister ge loinabe protester singna hingna mai thakre. Nepal da General Jenale tawduna corruption gi mayokta changchiliba akama protester sigi manungda Nepal ge former Prime Minister Jalanath Khalal ge loinabe Rajaya Lakshmi Chitraka ngarang laiba popo numita capital Kathmandu gi Dalu area da leiba masagi mayumaktada hingna mai thakre. Amaramda Nepal gi law and order amasung security gi control pumba Nepal army na paisingkre. Loinuna ngasi yumsegesa namiki namida wadamdagi Nepal pumba curfew lauthokre. Protesters singna hingna mai thabagi thong chatakiba aduda masa pumba mai na chaktuna phibam thina soklaba Rajya Lakshmi Chitraka Krintipur Brana Hospital da pakatuna laikananaba honaringai manungda laikidabani. Nepal gi Union Finance Minister Vishnu Prasad Paudel so Kathmandu da protesters mayam changtuna tanaduna tamthina phujaikhibagi thong chathaki oirakliba phibam asida India gi makedigi laiba asigi citizen sing Nepal da chatanaba khangankre. Nepal da chathariba anti-government protest asi yenglaga Air India Indigo amasung Nepal Airlines cancel tawkre. Oirakliba phibam asida Nepal gi President Ramchandra Paudalna miyamgi ihaw asibu lead tawriba General Zega athubada unaduna santi oiba warusin ama puraknaba thorang tawba hawkre haire. Amaramda Nepal da chathariba protest asina maram oiraga hawjik fawada miyoi kunga tarukki mathakta sire miyoi chakayana aso apanang lei. Nepal army ki makedigi irang laksinabagi damak laiba adugi law and order amasung security ki control pumba paisingkhibaga loinana lambi sorok singda patrolling chatuna irang hauriba sing phaba pumbagi thabak sathaba hokre. Irang aduna maram oiraga lutpat amasung crime gi thong kaya so hengalakle. Kathmandu gi jail dagi nanthoki babandi kunga taruk army na fajingkre. Makha tarakpa pauda PM gi Khongchat manung kuki amasung Meitei MLA sing Tongan2na unagaduri Sural Chamber ground mamangda Pareng2 na thamlamba coffin sing lauthokre. Tha asigi taraga humdoida Prime Minister Narendra Modi Manipur da lakadoriba asi chahi asigi February taraga humdoidagi thamlakhiba President rule asi lakthohankinabagi achauba signal ama oiraba yai. Amaramda Prime Minister gi Manipur Khongchat manungda kuki jo MLA sing Sural Chamber amasung Imphal da Tongan2na unagaduri. Prime Minister na Sural Chamber da thunglaba matamda kuki jo singna yamlaba coffin kaya saduna oknaba thorang tawramba adu ngarang security force amasung district official singa wari sanaraba matung lauthokre. Sural Chamber town gi public ground amasung Imphal gi kanglada Prime Minister na miyam tinba thoramda saruk yanabagi damak sem sariba sing Species Protection Group SPG gi additional director amana luchingba team aman hakthengana yingsingkre. Pawasina makhatana hairibana Prime Minister gi Manipur Khongchat asigi manungda aso engam thoondana bangarang Manipur gi Governor J Kumar Balana ngarang Sural Chamber da chatuna DC gi office da kuki jo MLA mangaga unakre. Governor gi makedigi MLA Ngursang Rusanate MLA Khokte Pungjang Kimbalte El Hawkip amasung Pauriya Lal Hawkip ko unaduna Prime Minister Khongchat manung aso engam thoondana ba wari sanakiba aduda Sural Chamber district ki BJP gi President Thangam Hawkip saruk yake. Prime Minister na Mizoram gi railway station sangaram laba matung nongsingi phibam pharabade Sural Chamber da hana thungtuna kuki jo MLA tara unaragane. Loinuna Sural Chamber town gi ground da pangthokadaba public meeting da saruk yakane. Kariguma nongsingi phibam phatrabade Imphal gi kanglada hana thungtuna Meitei gi MLA singa unaduna wari sanagane. Madugi matung kanglada pangthokadaba public meeting amada saruk yaraba matung Sural Chamber tamna chakhigadabane. Sural Chamber town da pangthokadaba public meeting adugi damakta ground da sem sariba sing ayamba losilakle. Public meeting aduda miyoi lising Nepal dagina lising tararom tilaba yai. Ground gi mafam amada teng khanduna Kanglup ki irang na maram oiraga lanjinariba kuki jogi ITP chanirom amasung Prime Minister ga hakthengana unaduna interact tongnabagi damakta sem sabagi thaboksu chathari. Unaba asida sahi anigi mamangda irang manung kuki singi makedigi Meitei singna gang rape amasung naked pera chathaki
haina maral siliba nupi ani adugi manungdagi amagi imung manungsu PM ga unaraba yai Churachandpur ground da pangthokadariba public meeting aduda Kuki jogi MLA sing saruk yagadawre Prime Minister gi Churachandpur Khongchat manungda Kuki jogi MLA sing unagaduri ba asiga mari lenana atop kendra singi Kuki jo MLA sing Churachandpur da lakna bahaure Kuki jo MLA singi makedigi makhoi gi oiba issue kaya maru oina separate administration demand gi matangda Prime Minister da wafam kaya pukhalaba yai Prime Minister na Churachandpur ground dagi kilometer 3 lom lapna chatlaga leiba BSF ki helipad te hek thunglavaga mafam adumaktada Manipur gi Governor Ajay Kumar Bala Security Advisor Kuldeep Singha Chief Secretary Punit Kumar Goyal Police amasung civil gi makok thongba official singna oglava yai Churachandpur District Administration gi makidagi su public meeting pangthokadariba Churachandpur ground dagi helipad leiriba mafam adu fawagi lambi gi phibam hakthengana yingsingkrei loinana haukiba namajing numitegi hauna Kuki jo singna kaungnukpi irang asiga mai lenana Kuki jo sing nisimina kaya nangle haina demonstration ama oina unanaba yamraba coffin kaya saraga Pareng2 thamba horakibadu ngarang leba pokpa numitta security amasung district administration gi marakta wari sanaraba matungda laukthokrai amaramda Imphal gi kangla manungda su Prime Minister Narendra Modi na thungnagadori ba helipad amadi pangthokadori ba public meeting asida aso engam thokjonabagidamakta kangla amasung palace compound dagi mafam kayada security gi section thorang hanadagi hena kangkhat hingkrei State Disaster Management Force SDRF amasung Manipur Police ki kanguna hi sijinaduna kangla gi thangapata patrolling chattuna aso engam thokjona bayeng sembagi thabak su chathari BBIP singi advanced security team su thunglare Itihasik oiba kanglada lakpa miyoising nongchup thangba getlomdagi haujik phawbagi oina changbadi athingba thamdre aduba BBIP singyaungna function pangthoknaba sem sariba awang thangba gettadi tourist amasung visitor sing changba thingkrei Prime Minister gi Manipur Khongchat asida asoi angam thokjanabagi damakta Special Protection Group ki additional DG ne luchingba team amana Prime Minister gi convoy vehicle single loinana Imphal da thunglare Team machine hek thunglabaga Imphal gi kangla fort amasung Churachandpur ground gi phibam hakthengana chattuna yingsingkrei loinana mathau taba security gi thorang sing paikha pahokrai Prime Minister na kangla fort ta pangthokadariba public meeting da kana dais da phamgadariba gi haibadu haujik phawbagi oina chap chana final tawdre dais da phamgadariba singi manungda Rajya Sabha gi MP amasung Lok Sabha gi MP animak yaugodra haibadu su final oidri hairi makha tarakpo na kanglaipa ki mairagi pau sidagi maru oiba pau khara khangasaraga miyamda khudotamjage PM na Manipur da lakadariba asigi mangoinana Samipatra amadi Ajit Kopajai ngasi Imphal da thunglare Prime Minister Narendra Modi ne September 13 da Manipur da lakadariba Khongchat asigi mangoinana ngasi nungthil pung amaga min 15 taba matamda BJP gi Northeast Coordinator oiriba Samipatra amadi Manipur in-charge Ajit Khongchat de Imphal da thunglare luchingba anine Imphal airport da thunglaba de BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda MLA TH Basanta Kumar Dr. Khongchat luchingba BJP Manipur Pradesh ki team na okay luchingba aniba opalakheba BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda na Prime Minister Narendra Modi gi Khongchat asiga mari lenana anabalenga amasemnaba thorang tawba leibra haina wahang khara hangbada pakhumpi-dana tali haiba wahaikha hairamlaga pamuisingdagi naithaiduna chatki BJP gi Northeast Coordinator oiriba Samipatra su pamuisingna hangkiba wahangi pakhum amata piramkide adum oinama Manipur in-charge Ajit Kopajai de pamuisingda khurumjari amadi thagachari haiba wafam phongdoklamba natana kariguma amata phongdoklamkide pausi asina phangba pauki matung inade BJP Northeast Coordinator oiriba Samipatra amadi party asigi Manipur in-charge Ajit Kopajai na ngasi Imphal da thunglakhiba asi Prime Minister gi Khongchat ka mari lenana BJP gi makedigi sem sariba sing yengsinbaga loinana sinlangbada mateng pangnabane hairi panba yabade tha asigi 13 da Prime Minister na Imphal da lakadariba asi state asida center lengana parasidi rule thamlakhiba tha tare chapchana mapung phaba numit amasu oiribani makha tarakpa pauda Prime Minister na aikhoigi lamda lakadariba asida
Kukijo Council na taramna ogli haina phongdorakli. Badaki Prime Minister Narendra Modi bu Aikhoigi lamdamda lakpa matamda taramna ogli haina Kukijo Council KJC na phongdokre. KJC gi Chairman Heliang Thanglet amasung General Secretary Thangjamang na puna khoyek pidina thadorakpa cheol aman hairi. Cheol asin hai Prime Minister Narendra Modi na Aikhoigi lamda lakadoriba ase Prime Minister amana khwaidagi ikon kona laklamba chai nifugi matungdane. Thoglibi irang asida Kukijo gi miyoi kaya hatkre kaya na lanjena kre yum kaya na lantum kaya lutawkre. Haradane istat asida majority community gi miyoi minegi Zaiteng Kukijo gi miyam na ngasi chu khangli hairi. Seol asin hai Aduba awaba kaya uduna sulaiba asigi luchingba amade democratic principle da thajaba thamle. Manipur dagi matam pumbada tokhai taba haiba demana se khudongjanaba yengba natte. Kukijo gi miyamda tangdulai taba phibam purakpa ngak sembiba amasung hingnabagi tangai fadaba adumakne haiba se Prime Minister na khangbigani haibagi thajaba thamle. Masiga loinana Prime Minister na Aikhoigi lamdamna lakpa matamda Kukijo miyamna taramna ogli haina seol asina makha tarakle. Makha tarakpa pauda Khongchat Narendra Modi gi Manipur Kangleipa Khongchat boycott tawbaga loinana Manipur pumba tote shutdown lauthokre. Chaliba 2015 September 18 da loimapu India gi Prime Minister Narendra Modi na Manipur Kangleipa ta lakani hariba Khongchat ase lamdam asigi ingtapa chawkhapa puraknaba natte. Mahaki thauchil amasang process war na kangluma sel nungsina handaduna kangkhong jaidiba lamdam asu hena phibam so anduna makhoge loiram mara chenaba marau leiba Khongchat nei. Maram aduna Modi ni lakadaba numit asigi ayupung amadagi mahangna iramdam asida leiriba matam fauba Khongchat na boycott tawbaga loinana Manipur Kangleipa pumba tote shutdown lauthokle. Athingba asina ana layeng maihau lampok ising amasung asi anagi thabak thoramsingda konsiloi hana Khongchat gi media coordinator gi thaupuriba M Sakhen na khoyek pituna press thatorokpa seol asin haire. Seol asin hai India lenga maru oina Narendra Modi amasung Amisa Manipur Kangleipa ki apunbagi saktam thugaina ba process war tawduna miyoi chaniyankhai gi mathakta hatokpire. Miyoi lesing humpui hena mama pokna pham maramdamakta da refugee ohelle. May 2016 dagi hauna khusem gi kanglup ki rang sahi aniga thamari helaba si komai oina yengduna leide. Masigi maramde makhoina sem chaduna thoanba hana sunabo oibanane. India lengana Manipur Kangleipa muthanabagi pandamda gwata bide India gi lamina Manipur Kangleipa thaba wahi muthakadavane. Manipur Kangleipa ki miyamna kham thengna waraba su Narendra Modi na Manipur Kangleipa ki matangda wa ama fawba ngangdana tumina leithokpa ngammi. Kumja 2016 dagi July thada nupi ani mapi thongduna chatkhiba adudadi Meitei da chainingbadu chaihauragi matagum India pumba khangnaba makhau pongna ngangki lauki adubu jiribamgi nauriba angang amadi nupi yauna miyoi taru minungsi yauduna makhut chalaba matungda ot nairaga hatpikhiba adudadi marol thoktaba India gi Prime Minister ama oina Narendra Modi na tumina leisingki. Masa thiba khangdraba singtharaga handak Manipur da miyoi chahumlom hatkhiba sisu mahaki matamdane masagi hainabini pokpadagi yauraktrabasu Hindu extremist group ta laiming laukibane Amit Shah su chamanai makhoi anise Hindu extremism gi yeka oiga pambom ni hairi.